Hello, bahai tong bai khak layo kaham na tong na hanai. Tini nor ni buskang kaisa video tui tongo ba tui phai tongo ba sanamui tongo. Abong kha college porinai rong ni bagai college porinai kokborok subject nane rong ni bagai. Puila first semester ni bagai tang hingang ke. Borok ni pattern kisa judang kha aboni bagai borok no फोरोंनायनि बागै बा borok ni kisa saimanani bagui tini kaisa chikon sabai kisa kotorfa nangui mano abono tui kisa video swnamui tongo borok ni topic no tui kokborok subject no tui hingka khe phai bising hablai no omongkha unit 2 first semester to kokborok BA first semester ni bagui kokborok elective rok ni bagui BA kokborok first semester hingke borok ni pattern MCQ wnglia borok ni swijaknai wngnai mark 2 khlai kaisa question mark 2 hingka khe abono tini bahai unit 2 o question wngui manba bahai phaiman abono tui chong kisa naile no 50 ta hai question swnamkha hingke busuk jora time nangno saimya kisa nainelen hingke puila topic o chong grammar type haike chong mano hingka bai grammar type rok oro question wngui mano haita hingke chong puila no chong naile phonology tamo hingke phonology wngkha kaisa linguistic ni bedek hingke abo tamno tui pori hingka khe khorang no tui porio hingke asuk sike no 2 mark manima phonology tamno tui pori hingke khorang no tui porio haike pan phairi mano phonology kaisa linguistic ni bedek bo hai khorang tui pori hingka khe any kind of sound jesa sound rok phano porio mane ko kho go mane a sound abo hai rok tui pori mano hono phonology morphology tam morphology bo abo kaisa linguistic ni bedek no morphology ke kokthai no tui porio morphology study about word hingke nugui mankha o jaga o morphology tamno tui pori hingke morphology kaisa linguistic ni bedek morphology wngkha bisingni kokthai rok tui pori hingke sana no word study about word kokthai tui pori hingke no tamo morphology hingke aboni pore chong nugo switai tamo hingka khe khukni peplai phaima khorang no swi phunukna bagui swijak mari no hono switai tamo hingka khe chong saimano ang jetao kok sai tongmani kok sai tongmani no ang swi phunukha hingke no switai jemon a i hinui ang sai tongkha hingka khe abono swi phunukha hingke abono switai switai dal busuk tongmani phaimano switai dalnui sari thai bai kwtha thai okay pungmungni swijak mangno tamhin omphano phaimano haike phano pungmung ang je kok sai tongmani abo to kaisa pungmung abono swijak mang mane swijak bwskang tamhin hingke switai hingke kokthai tamo ni chong kokthai tamo hingke kokthai rok bahai ke hingka khe chong saimano switai rok thanchangui kokmang gwnang wngkhe bono hono kokthai means jemon kaisa switai mani a b c d abono chong kaisa switai hino hingka a bai hingke chong a hinui mano hingke b u hingke bo hinui mano hingke o switai rok kaisa khe thepawui jefuru meaning khlai rimankha hingka khe meaning wngui achukha hingke abono hono kokthai hingke phunukmai rwkha tok bo hingke oro switai thepjana kha to o ko nakha hingka khe tok wngkha hingke oro switai thaitam hingke oro khe thaini hingke switai rok thanchangui kokmang gwnang wngkhe meaning rwkha hingke abono hono kokthai kok butang tamno hin kok butang phurukhe switai nainge do aphrukhe kokthai rok si kokthai rok thanchangui khapani kokno serai khe bujuk sukhe bono hono kok butang means sentence kok butang khe sentence bahai ke hingka khe kokthai thaisa jemon ang mai chao phunukmari nakha ang mai chao hingke oro ang kaisa kokthai mai kaisa kokthai chao kaisa kokthai hingke o kokthai thaitam no thepawi ang kabuk khapangni kokno ang je sana muchungmani kaisa charwi sari mankha hingke abono hono kok butang kokni chikon kuk manui tamo tei kotor kuk manui tamo hinui phano phaimano kokni chikon kuk manui wngkha pungmung jemon sound abo jotono se chikon tei kotor kuk hingka bobo hingke kotor kuk hingke sentence eba kok butang no kotor kuk hinui hino omoro agirok phaisa chances dong haita sarithai tamo hingke sarithai means vowel do sarithai hingke vowel tamo hingke vowel chong saimano buini chubachu naiwi sak peplai mannai tei kubuni switai no bo pungthai ni chubarui mannai switai no hono sarithai buini chubachu naiwi mane sak peplai mano chong bahai ke sak peplai mano hingka khe chong kokborogo sarithai means vowel 6 ta tongmani ba thaidok tongmani mano hingka khe oboro chong kaisa mankha a e i o u hinui mankha khe oborok sak saisung peplao bahai ke sak saisung pepla hingka khe obo kuno jaga kwchayawi mungsa jaga kebeng yawi bo sak saisung peplai fai a hingke kuno jaga kwchaya peplai fai hingke chong tabuk ko hinui hingka khe last o o singui tong hingke aro
plus ong se kong gangke abo gangke saksajing peplai manya ni tangke aro sari thaini chuba mung tongo gangke abo ke ketha thai ge sari thai gangke bo saksajing no peplai mano kemuni chuba chu nangya ge tai bono buino si pung thani chuba samun chuba ke ketha thai ni gor ketha thai buini chuba chu nayo saksak peplai manya saitai no hono ketha thai bo gangke ketha thai ge tamo buini chuba chu nayo saksak peplai jemon ko kho ko ke plus o ke ji ko to ko plus o is equal to ko kho ke bahai no awon bagi no bo sak sai chen peplai manya buini chuba chu maya sak kan cha do okay kokborogo ketha thai type je tong ni chang ke kokboro ketha thai baksa sao 19 ta baksa sao 20 ta baksa sao 22 ta abo hai kwang kokboro grammar sine rok ni thanchang lai mung kori phia according to me ani mote gang ke ang chanai 20 ta tong ingke singar bisingo ketha thai bo po to ko bo do go mo no ro lo ho yo so jo cho kho tho pho ngo wa ingke omka kokborok ni ketha thai 20 ta kokborok sai thai type je tong ke sing sai thai do ingke tam hongkang ke a e i o u e omka sari thai thai dok soita kokborok type je kiting sai thai tong means rounded vowel ka se tong ke thai ni o tai u ingke on jaga kaini kefer sai thai type je tong ke kefer sai thai tai bad baki means thai bri a e i e omka thai bri keper sai thai gamo bo phai phai one ji ko kri ko bro tong phai thai se sai thai phunu di means je w ni pan hon lai ka ba bono gamo one ji ko kri bengali language so kri borong ni aro amo kri phia ko bro go amo tong gamo phai ingko je sari thai no sam sigang sei phunu kang ke jeng dosro dev sini মন্ত্রী বখরক tonglangnai chini oroni chief minister sorry chief minister langka bo puila w eba sari thaina no sei phunu ka bo bini kok borok sereng kokma bijabo bo abon use khai phunu langa khorang tam na hin ge kok sabrok khukti peplai phaima pungmung no hono khorang bas pungmung tam na hin ga pungmung ang je kok sabrok khukti peplai phaima ni khorang no hono pung ang tau je kok sai tongmani abon pungmung ge pungmung dal busuk tong ge pungmung dal nai pungmung sari pungmung ketha ge pungmung gang ke jeng bangla bai doni hono doni koi prokar doni dui prokar swarodoni benjon doni borno koi prokar gang ke borno dui prokar borno ge jeng kong roi seitai dal busuk seitai dal nai sari thai ketha thai ge jaga bo sudu sari o ko pungmung chibji fer ikor sari tongo oro ketha tong seitai him proge sari thai ketha thai ge pungmung proge pungmung sari pungmung ketha asal felai ingke amorong phai phai mung selai tam mung selai ge pronoun english be pronoun je part of speech ne kaisa part mung ni achuk thai achuk ge kok butang no khna to ke ti sanai no no mung selai ge mung selai ke noun ni jaga achuk ni sajabo noun ni jaga achuk ge tam khlai ge kok butang no khna to ke ti sao ge phunumari bo hatio thang ingko jaga ram hatio thang ni klai mani ge ram ni jaga no achuk kha bo ingke abono mung selai ka bo means bumung khuya haita bumung khuka means noun hasakne je tongkri bumung amjito noun bumung khuya we ang je manne sinima no abonga ke mung selai eba pronoun kok boro gorone achuk thai boro means goron means adjective ni order bahai ni singo ke kok boro adjective biang achuk ni singo kok boro gorone achuk thai mung kok bag ni ula achuk means noun ni ula achuk ni singo ge jeng jemon english o good boy ge good ge jeng saimona adjective boy hinga ke noun ge boro ni language hinga ge na ko boy ni sigang o achuk means noun ni sigang achuk ke kok boro hinga ke jela kaham jela si sigang achuk nai aboni bagai jeng kok boro mungni uklugo goron achuk ni saimon sinimari dal busu tong sinimari dal nei koktai sinimari khlai sinimari ingke jeng sinimari kha dal nei koktai sinimari tai khlai sinimari boro thepa jani koktai sinimari thepa jago koktai bai means noun bai haita khlai sinimari boro thepa jangke koksuli means root verb no phaima no haita khorok dal busuk means person dal busuk tong jeng saimono person dal tham ingke jeng sanai khorok first person sajani khorok second person kubuni khorok third person first person ge ang tabu normal sai tongka ang first person norok jodi khnai tongka ke norok second person ingke je khnaya ogana ani kong je khnaya bongke third person gaun ko bai sanai khorok sajanai khorok
구분이 걸어. 그러니까 뭔가 실 means gender tamno hin so okay जों फार्स्ट सी को मानन बागे के चलाबुरी सिनिरनाय कक्थायनो हनो सिर बास एकदम सिम्पल बाय सानागागे चलाबुरी सिनिरनाय कक्थायनो हनो सिर के फुनुं मारिगागे सै आता बासै पुमा आकरमन अब हायरमन हनो जों सिर चलाबुरी सिनिमानोगे जों सैनो चलाबुरी सिनिमाना आता हंके तो चला बासै हंके बुरै पुमा हंके बुरै हायता हंके जों चलाबुरी सिनिमानाय कक्थायनो हनो सिर के जों सिर दालबुसो मिन जेन्डार दालबुसो तामो तामो के जेन्डारनो जों सिरनो दालबुरिखे मानो सिर चला सिर बुरै सिर गरै सिर नोनो पुंलिंग स्त्रीलिंग means male female हायता masculine gender feminine gender neuter gender common gender ni english में सिर चला सिर बुरै सिर गरै सिर नोनो सिर चला तामोगा सिर चला means चला सिनिरनाय बा चला सिनिरनाय जत कक्थायनो हनो सिर चला गारा जों सैला रान्दा पुंजुवा साजला ताकुग्रा अम जतनो चलानो रोग अबनो हनो जों सिर चला बुरैङागे बुरै सिनिरनाय कक्थाय बा साहायकेन पाइखा गारा बाजै आमा पुंजु साजो अबरनोखा सिरबुरी सिरकरी हिंगांके मानैनो रुगे लांमा करी साजाखे आबो हाय कक्थायनो हनो सिरकरी बोनो हिंगांगे सिरकरी हिंगांके जे कथै मानै के नक बिजाब सैकं के अमरो प्राण करी एबा लांमा करी के अमरो जों सिरकरी हिनि सिनिनाय सिरनोनै नोनै मीन्स दुईटा दिक न तंगै मान ओके आबोनो हनो जों सिरनोनै चलाबो सिनि या बुरैबो सिनिया आबो हाय कक्थायनो हनो सिरनोनै चलाबो सिनिया बुरैबो सिनिया आबो हाय कक्थायनो हनो सिरनोनै गांगा आरो जों चला फानाङै मानो बुरै फानाङै मानो आबो हाय कक्थायनो जों होननाय सिरनोनै माने तक नि गांगा आं चलाबो साय बुरैबो साय मुसु के चलाबो साय बुरैबो साय गाबो सिरनोनै चेराय माने कमन हायता चेराय के चला फानाङै मानो बुरै फानाङै मानो गांगा आबो हाय साप्रुं गांगा जों सिरनोनै हिनि होनो सोक तामनो हिनि गांगा सोक माने नाम्बार मुं एबा मुंसलाय means noun एबा pronoun abo hai ba abo ti koktheno bangma bangena funuknai koktheno hano sök tamunge bangma bangi manai no sao bangma bangi manai no funuknai nongka sök ge tok basai song suiro ata song bijap ge omongkha जों sükni funukmai tok hingangkar kaibise kaisa basai song gangkar kwbangma sao suiro kwbangma sao ata song kwbangma sao bijap hingge kaisa no sao ge sök dalnai söksa bai sökbang ge söksa tamunge मुं एबा मुंसलाय तंमुं संदारि इंखे बनो हनो söksa söksa गांके जों सायमनो sök kaisano हनो हायता माने कायसा मानैनो हनो आरो बिजाब राम सैकं सै बासै इंगांके अबंखा söksa sökbang गांके जों sök गोबांनि सायमाने मुं एबा मुंसलाय तंमुं संदारि इंयावै गोबां फुनुकजाके आबोनो हनो sökbang हायता इंके sökbango जों फुनुमारि इंगांके जों बासै सं बिजाबरok सैरok ata song हायता इंगे जों sökbang नि मारि मीन प्लुरेल नि मारि सिंगुलार प्लुरेल नि मारि जों ताम मानखा गांके kokborok rok kaisa मानखा song kaisa मानखा bai lai ab हायगेरमन rok गांके मानै कथां कथै मानै तै माल मातानि उकुलको रक आसोगो मानै हिंगाके जों सैकं रक के मानै को एनिमेल हिंगाके जों सैरक मुसुरक पुनरक अब हायगेरमन song गांके जों बर मान गांके बाहायके थेपाजां गांके जों song kinship term एबा जाति गोष्ठी नकुलो song थेपाजाव जेमान बाजै song ata song तै बुं फारजां नकुलको song आसोगो राम song ताखुक song बुखुक song माहायरक गांके बाय फाइबायदि फाइलायदि फोरखौ जों अब बार रगायबो ओ गोबांनो बुजुग जागो हायता kokborok no bo hai kok hunjak ngai जों kokborok bo hai kok hunjak ngai जों सायमनो kokborok no khorang rukjako एबा टोनाल लैंग्वेज नि हिंजाव तांगे हिंगांगे जों खरां बायसे जोंनि ककथाय एबा ककथायनि मिनिं रक स्लाय जागे थां आबोनो खरां रकजा ककनि हिंजाव kokborok no जों खरां रकजाको एबा टोनाल लैंग्वेज बाहाय गे हिंगांगे जों तिनि जिरायनायाव बुमा फातिवै खरंनि थैया गांके जों बुमा जेतो बिनि बुमा कायसा ngotay बुमा sutui marangke जों अबरंनो खरां रकजा कखनि हिनो तांनि हिंगांके अर खरां बायसे मिनिं साजाव तिनि हर आं मक्तै थांलिया तिनि हर आं मक्तै थांलिया नि हिंगांके अजाव जों दुइटा जुदा जुदा खरां खलाय खानाव गाबोनो खरां रकजा कखनि हिनजाव थेपा मारे एफिक्सेस तामंगांके koksulini sekang kesar ul tai ul sekang kitingi tepa jaknanya hono tepa ma efik sesta mungke koksulini gangke jingor funung mari naikangke noglainai
oro kefek ni hima jaga o fek se asol hingke o ke hingka hingke mo thepajak faimani si hingke o jaga o sak saichung achugui tongmano fek obono hino kok ni bwswli hingke kok swli mean root verb hingke kok thepamari tamongke kok swli ni swkang hingke koro ke swkango thepajaka kok swli ni hingke kwcharo phano thepajak fek ni kwcharo phano mungsajuk thepajak kok thai kwtal swnamui mano hingke tei ulo koro thangdi hima jaga ro ekalia hingke thangdi hingke omo hingke ulo thepajaka hingke oro khe bwskang thepajaka hingke omo hai no ul bwskang kwchar tei ul swkang thepajagui kok thai kwtal kwtal swnamjak abono hino thepamari wasa tamo hingke thepamari no chwng dalbri khe mano wasa wakhlai wasing wakiting hinui mano hingke o thepamari ni kaisa dal wngkha wasa wasa means kok swli ni swkango thepajaknai hino wasa hingke iko naidi phunukmari bubar hingke oro kok swli bo hingke bar hingke bu thepajakmani si hingke kuar hingke ko ku thepajakmani hingke wasa tamo hingke kok swli ni swkango thepajakmani hingke oro phunukmari bu wngkha wasa ku wngkha wasa haita hingke omo war bai bar hingke omo kok swli si wakhlai tamo hingke wakhlai hingke kok swli ni ulo thepajaknai kok thai kwtal swnamfru kok swli ni uklo thepajaknai no hino wakhlai hingke phunukmari koro thangdi hingke thang kaisa root verb haita mane gu hingke oro di thepajaka hingke omo uklo thepajaka thang kaisa kok thai thangdi tei kaisa kok thai hingke kwtal kwtal kok thai swnamnafuru chwng uklo bwskang thepawi swnam hingke oro chakha hingke oro kha thepajaka uklogo hingke omo wngkha wakhlai ni phunukmani wasing hingke wason wasing baksa wason bo hinui kok ni kwcharo achugui kok thai kwtal swnamnai no hino wasing hingke omoni kok borogo phunukmani available kwrwi omo chwng buini language o mano tagalog language rogo mano hingke omoni phunukmani ang o jaga phunukgwlia phunukjakli haita hingke kok borogo part of speech dal bwsuk tongoni phaio hingke dalsar eba atta tongo haita kok borogo tun dal bwsuk tong tun boro sijak hingke kok borogo tun dal ni radhamon thakur bini kok borok ma bijabo bo tun no khorang hinui swilanga khorang siring haitun khorang lem level tun hinui tun no bo dal ni khe bagui phunuklanga tun no chwng boro sinui manba boro nukjak ba boro romui mano khe sari thaini khorango romui mano means tabang hor HOR ke u o sijago khorang chiring khorang lem mane a jaga sijago hor hor mane hingke o jaga chwng sari thaini khorango tun sijago haita kok borokni laibungma puila kokma bijap bobo tei sinai sabo hingke kok borok no very important kok borokni laibungma o puila grammar bijap sinai saboni chwng hingke tei a bijap ni bungtam hingke puila laibungma o chwng mano kok borma ong tripura bekaron obo 1897 bisio Bangladesh ni Kumila o karijago bijap sinai rongkha Dulot Ahmed tei bono banai wngkha Mohammad Ummor hingke kaisa thuruk bosongni borok rok che kok borok ni puila grammar sinai ngo phai kok borok puila grammar ni mungtam wngkha kok borma ong tripura bekaron hingke iya Bangladesh ni Kumila o karijago sinai rongkha Dulot Ahmed tei bono banai Mohammad Ummor Dulot Ahmed ni kokma bijap ni mung hingke chwng bini kokma bijap kainui mano kok borma tripura bekaron bai kokma kalai kokma kalai obo 1901 bisio swijago hinui saimano tei 2007 hingke abo bijap karijak kha haita kok borok ma hinui chwng omo khe kok bo kok borma spelling change kok borma bijap puila boro nongkhor tei sapungnai ni mungtam hingke Bangladesh ni Kumila tei sapungnai ni mungkha Nilambor Dotto hingke omoro phaijago haita Radhamon Thakur ni kok borma kokma bijap ni mungtam tei bo bisio karijak hingke Radhamon Thakur hingke bo hingke soisoi kok borok sanai bobo kok borok grammar silangka bini kok borok grammar ni bumung hingke kok borok ma hingke Dulot Ahmed bai confuse tangdi Dulot Ahmed ni hingke kok borma si bini hingke kok borok ma hingke omo 1920 o karijago hingke chini kok borok chini Tripura kok hinui age salaimani hingke borok ni jora ni simi che oro ni jora ni simi che chini language ni bung kok borok wngkhana hinui bui khachonglai haita borok ni grammar bini oro to chwng kok borok ma kok borok ni buma means grammar hinui mankha haita kokma kok borok sanarwini bising sabo swkang kokma bijap swi tei a kokma bijap ni mungtam wngkhe kobono Radhamon Thakur wngnai bono puila kok borok sanarwini bising swio bini kokma bijap ni bumung khe kok borok ma 1920 o karijago Dulot Ahmed swithani mane swithai no tamo mung rwkha Dulot Ahmed swithai no tamo mung rwkha hingke
Dorola ham sweithani bo khor hwnwi mungorokha dal bwswkhe hingkhe dalnikhe bagwi phunuka kupung khor bai kupungya khor bo sweithaino khor chwng jemon borno no tamhin hingkha bo khor hwnwi bumung langkha haida ar bini kok borma ong tripura ব্যাকরণ bijago hingkhe kupung khor kupungya khor Radha Mohan Thakur sweithaino tamung mungorokha tei dal bwswkhe bagwi phunuka hingkhe Radha Mohan Thakur bini bijabo hingkhe bo sweithaino aikhor mungorokha tai dal thamke bagwi phunuklangkha dal thamke bagwi phunuklangkha hingkhe bo dal tham tam tamo dal tham tam tam khe phunukha hingkhe aikhor kotor aikhor kusu tei aikhor kotoi hinui phunuklangkha hingkhe boro aikhor kotor hingkha hingkhe capital letter wngkha na aikhor kusu hingkhe small letter rok phano wngkha na hingkhe aikhor kotoi means wngkha hingkhe chwng je koyekta bangla o khondoktor bisargo chundrabindu humarok onoskar humarok abono bo aikhor kotoi hinui phunuknani naio haita khondoktor sir kokthaino sabswkang pharkang hingkhe sir hinui chwng thasing gender no hinui himani obo wngkha Radha Mohan Thakur puila bini kok borma bijabo kok borokma bijabo khursaka means tabukbo sir no najagui tok chini gender no ta haita hingkhe bono swkang phunuklang kokthairok buphuru solok naharjak means lun naharjak hingkhe jephru baithani kogo eba amani kogo kwrwingui tongphuru kokthairok solok naharjak bobono kokthai solok naharjak hingkha hingkhe chwng jemon rwjai karai tabiz hingkhe amorok bini kokni happaikha chini kok borogo hingkhe oborok hino kokthai solok eba loan word rwjai hingkha hingkhe chwng hindi ni ba Rajasthani rokni phaio haita hingkhe chwng je rwjai hing tongmani abo kok borok word ya abo buini aroni happaimani se hingkhe abono loan hino Indic loan tamo hingkhe Indic loan wngkha Indo-European kok bosoni kokthai solok naharmani no hono haita kabo kok a kok bosoni kwbangma kokthai kok borok happaikha romdi kaka kaki mama mami jetha jethi doi misti tabiz obo hairok Indic loan means Indo-European kok bosoni kok chinaro je happaimani aroni je loan naharjakmani abono hino Indic loan swnamjak kokthai eba recent neologisms tamo ni swnamjak kokthai hingkhe chwng kok borogo kwbangma kokthai rok tabuk kwtal kwtal khe chwng swnamui nalaikha hingkhe abono chwng swnamjak kokthai eba recent neologism hingkhe phunukmani awai khok bijap swikong kokduk habonok jora kok hingkhe omorokno chwng total khe swnamui nalaikha awai khok means radio no hono bijap boi bijap book no hono swikong pen kokduk telephone habonok office jora kok hingkhe gori eba watch no hono hingkhe omorok chini agi kok borok kokthaio kwrwi phiya tabuk chwng oborokno twrwk twrwk accept khlai nalaikha hingkhe omo khe swnamjak kokthai eba recent neologism kok borok swrwng kokma saboni hingkhe dosra devki kok borokni word order eba kokthai achuk bahai hingkhe kok borok sentence khlaina thangboro bahai bahai khe achuk hingkhe puila tangphang ulo tangjaknai ulo khlai means subject object verb khe achuk hingkhe ang mai chao kebo ang hingkhe tangphang mai hingkhe tangjaknai chao hingkhe khlai means subject object verb hingkhe omo wngkha kok borokni sentence order eba kokthai achukre jora means tense dal bwswk tongo hingkhe ten dal tham wngtong jora wngthang jora wngnai jora kok borogo tanghalok dal bwswk tongo hingkhe kok borogo tanghalok dal chuko tongo mane 9 prokar tongo tangphang tanghalok tangmanai tanghalok tangjaksu tanghalok tangmanai tanghalok tangbaksa tanghalok tangmuk tanghalok genitive tanghalok tangnikoma tanghalok tanglam tanghalok obo haikhe chwng dal chuko mano hingkhe tini jora twi belai lokhana haima tongo teibo kwbangma question wngui mano omo haino kisisa ang swnamui phunukha hingkhe noroni omo haikhe question phaimani unit 2 tinini bagui aswk nung chitun chajak khe like comment share khlaimani tapuk di jotono no hor kaham.